Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Thaniyan, pembahasan yang kedua tentang mazhab imam kita Syafi'i. A'immatul mazhabi, imam-imam mazhab, artinya para imam, para ulama-ulama yang menyebarkan mazhab Syafi'i sepeninggal imam kita Syafi'i. Wa min ahammi ruwatil mazhabil qadimi, dan daripada yang sepaling penting rawi-rawi mazhab yang terdahulu. Ya, mazhab Syafi'i itu ada dua, ada mazhab qadim disebut qaul qadim, ada mazhab nang jadid atau qaul jadid. Jadid itu hanyar artinya. Jadi imam kita Syafi'i itu maulah mazhab di waktu di Baghdad, pendapat sidin ini. Dan di antara murid sidin itu ya ada Imam Ahmad bin Hanbal. Itu kemudian sesudah sidin di Baghdad, sidin pindah ke Irak. Nah, waktu di Irak itu sidin mengoreksi beberapa pendapat sidin, lalu sidin membatalkan pendapat sidin yang terdahulu. Waktu di Baghdad sidin mengeluarkan fatwa yang hanyar, pendapat yang baru, itu pendapat disebut qaul jadid atau mazhab jadid. Jadid itu hanyar artinya. Setengah yang paling penting daripada perawi mazhab yang terdahulu adalah Imam Ahmad bin Hanbal, Al-Imamu Ahmad bin Hanbalin wa Abu Thawrin wa Za'farani wal Karabisi. Itu murid-murid Imam Syafi'i waktu sidin di Baghdad, Irak. Nah, kemudian sepeninggal Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal yang merupakan murid Imam Syafi'i, beliau mendirikan mazhab yang hanyar atau mazhab sidin, artinya sidin gak ada umpat lagi dengan fatwa guru sidin. Sidin mendirikan mazhab disebut mazhab Hambali. Ketika ada seseorang bertanya kepada Imam Ahmad bin Hanbal, ujar orang, wahai tuan guru, ada orang yang hafal hadis 100.000, bisakah dia bikin mazhab seorang nih? Langsung mengambil fatwa di Quran, di hadis, kada umpat pendapat ulama, kada umpat mazhab Syafi'i, kada umpat mazhab Maliki, kada umpat mazhab Hanafi, karena dia hafal 100.000 hadis. Nah, ujar Imam Ahmad bin Hanbal, ada kawa masih. Jadi orang yang hafal 100.000 hadis itu masih belum sanggup untuk mendirikan mazhab seorang. 100.000 hadis. Lalu jar orang tadi kalau 200.000 hadis bang, kada kawa jual lagi je Imam Ahmad bin Hanbal. Kalau 300.000 hadis masih belum kawa juga. Kalau 400.000 hadis, nah itu baru bisa. Nah, baru bisa nih. Itu hanyar juga. Jadi Imam Ahmad bin Hanbal ini beliau mendirikan mazhab seorang, kada umpat lagi mazhab paguruan yaitu Imam Syafi'i. Karena dalam riwayat Imam Ahmad bin Hanbal ini hafal 2 juta hadis. 2 juta hadis ini. Mun kita Quran 6.666 ayat saja. Kayak apa? Surah Yasin kayak apa? Tabarak kayak apa? Sajadah terpuntal-puntal jadi imam sajadah. Menggetar-getar, ingat lagi bacaan sajadah. Alif Lam Mim, tanzilul kitabil la raiba fihi hudal lil muttaqin. Bulik-bulik. Jadi ujung-ujungnya kemana neng ini aja hadisin sujud sajadahan atau kata barak kata Al-Baqarah.
Nah, jadi di situ kita ambil pelajaran juga bahwa seorang murid kalau beda pendapat dengan guru itu ada katulahan selama masih dalam lingkup syariat. Asal jangan menghina gurunya, memusuhi gurunya, menyembati gurunya. Kalau masalah beda pendapat, ujar Imam Syafi'i begetuk binian itu batal, ujar Imam Ahmad kada katulahan Imam Ahmad bin Hanbal dan Imam Syafi'i. Ujar Imam Syafi'i aurat itu antara pusat dan lutut. Ujar Imam Ahmad bin Hanbal aurat itu sekadar dua kemaluan muka belakang. Jadi kalau orang itu misalnya berselawar handap, itu dalam mazhab Hambali itu masih kada membuka aurat. Apakah katulahan Imam Ahmad bin Hanbal? Ada katulahan dan perguruan. Nah, karena itu kalau kita misalnya ada melihat seorang ulama ini dikenal luas ilmunya, timbul keluar pada rumah besar handap naya Gus Dur semalam waktu sidin no sahur handap sidin deh keluar pada istana mengawai malam sidin kan itu baca kenapa tuh ulama tuh sahur handap nih tuh. Itu Gus Dur sidin tohok mengaji di Baghdad Irak. Jadi sidin mengetahui suluk-suluk mazhab itu. Amun orang doh alim, kita jangan hendak maitiran karena ilmu kita nang belum sampai lagi. Kita ini tahu menyalahkan, tahu meniwas, tahu maitiran. ومن تلامذ الإمام الذين نقلوا عنه مذهبه الجديد المزني والبويثي والربيع المرادي وحرملة والربيع الجيزي ويونس بن عبد الأعلى ويسميه شيخه الإمام الشافعي راوية المذهب وكلهم توفوا في القرن الثالث. Setengah daripada murid Imam Syafi'i yang meriwayatkan langsung daripada Imam Syafi'i akan mazhab sidin yang baru, maksudnya ketika Imam Syafi'i sudah pindah ke Mesir, siapa-siapa orangnya? Al-Muzani wal Buwaiti wal Rabi'u al-Muradi wa Harmalatu wal Rabi'u al-Jizi wa Yunus bin Abdul A'la wa yusammihi syaikhuhu, mengarani akan Yunus oleh gurunya Imam Syafi'i, oleh gurunya Yunus yaitu Imam Syafi'i rawiyatul mazhab, orang yang meriwayatkan mazhab. Wa kulluhum, beritaan mereka itu tuwuffu, diwafatkan fil qarni tsalits, pada tahun ketiga, maksudnya pada abad ketiga sesudah Rasulullah wafat. Jadi abad 300-an. Nah. Thumma jaa ba'da haula'i, kemudian datang sesudah mereka itu ajyalun, generasi-generasi, wa tabaqatun katsiratun, dan kelompok yang banyak, minal ulama, daripada ulama. Min abrazihim, setengah dari yang paling menonjol daripada ulama-ulama itu al-Imamu Ibnu Suraid wal Qaffalul Kabiru Asy-Syasi wa Abu Hamidin al-Isparayini wal Istakhri wal Marwazi wa Ibnu Abi Hurairah wa Ibnu al-Qas fil qarnir rabi', pada abad keempat. Jadi kita ini mazhab Syafi'i ini luar biasa. Banyak ulama-ulama besar yang menganut mazhab Syafi'i. Di antaranya siapa yang terkenal? Imam Ghazali, Imam Bukhari, itu mazhab Syafi'i. Tsummal Mawardi, kemudian Imam Mawardi. Jadi mulai abad pertama kan itu Imam Syafi'i kan abad Mujaddid, abad kedua. Kalau abad pertama itu Umar bin Abdul Aziz, abad kedua Imam Syafi'i,
Nah, jadi murid-murid Imam Syafi'i itu menyebar tuh. Nah, abad ketiga siapa tokoh mazhab Syafi'i ini? Imam Muzani, Imam Buwaiti, Imam Rabi, itu abad ketiga. Abad keempat siapa? Ibnu Suraid, Imam Qaffal, Astakhri, Mawarzi. Nah, itu. Kemudian Thummal Mawardi wa Abu Ishaq Asy-Syairazi wa Abu Muhammadin Al-Juwaini wa ibnuhu Imamul Haramain wal Baihaqi wal Bandaniji wal Mahamili wal Qaffalus Saghiru Al-Marwazi wal Qadhi Husain wal Furani wal Mas'udi wa Ibnu Sabbagh wal Mutawalli fil Qarnil Khamis pada abad kelima. Thummal Ghazali, kemudian Imam Ghazali Hujjatul Islam, Wasyasi wal Baghawi wal Imrani fil Qarni Sadis abad ke-6. Jadi abad ke-6 itu termasuk di antara tokohnya adalah Imam Al-Ghazali. Ansa alim Imam Ghazali itu menganut mazhab Imam Syafi'i. Imam Ghazali yang terkenal kewaliannya, kealimannya di galeri Qutbul Ulum itu mazhab sidin dalam fikih adalah mazhab Syafi'i. Luar biasa lah. Jadi kita ini bersyukur bahwa kita dijadikan Allah bagian daripada orang yang beriman, orang yang Islam, bagian daripada umat Rasulullah, dan kita termasuk golongan daripada ahlu sunnah wal jamaah yang bermadzhabkan Imam Syafi'i. Thumma Ibnu Salah wal Qazwaini wal Izzu Ibnu Abdissalam wal Imamanil Kabirani An-Nawawi wal Rafi'i Syekhal Madhab, dua guru mazhab Syafi'i, Nawawi dan Rafi'i. Kalau ada dua pendapat berbeda di kitab, nang mana nang diumpat, misalnya ujar Imam Nawawi pendapat ini nang lebih kuat dalilnya, ujar Imam Rafi pendapat nang kayak ini, maka ujar ulama bila dua imam nih berbeda pendapat Nawawi Rafi'i, maka nang dimuktamadkan, nang diikuti, nang bagusnya diumpati, walaupun nang kawah jadi umpati, cuma nang bagusnya diumpati adalah pendapat Imam Nawawi. Kenapa sebabnya? Waktu mengarang kitab nang berdua nih, mengarang kitab pajah lampu. Nah, Imam Rafi'i itu nang benyala pulpennya nang benyala, nang mengeluarkan cahaya terang. Ada Imam Nawawi waktu mengarang kitab pajah lampu nang benyala jari jisidin. Jariji nang benyala, nang saikung pulpen, nang saikung jariji. Allah nak menimbulkan karamat nih. Mana anunya utamanya apa? Nang pulpen itu mumpasil, terpisah dari badan. Ada nang jariji itu muttasil, terhubung dengan badan. Maka dalam kaidah wa bi ikhtiyarin la yaji'ul munfasil idza ta'atta ay yaji'a bil muttasil. Dan pada waktu normal itu kada boleh didatangkan damir munfasil apabila memungkinkan digunakan damir muttasil. Misalnya darabtuka, itu kan kaidah nahwu, darabtuka, memukul aku akan engkau. Ka itu damir muttasil, berarti manusia berait darabtuka, berait ada boleh darabtu iyyaka. Jadi mesti darabtuka, memukul aku akan engkau. A'antuka, menolong aku akan engkau. Jadi kalimat ka itu damir muttasil, kada boleh diganti dengan damir munfasil. Darabtu iyyaka, kada boleh. Iyyaka itu damir munfasil. Iyyaka, iyyakuma, iyyakum, iyyaki, iyyakun, iyyakuma, iyyakunna. Tolak. Nah, jadi iyyaka, jadi
Damir munfasil itu kada boleh dipakai kalau kawah aja masih damir muttasil. Sudah kalau belajar damir lah. Udahlah. Nah, jadi kalau beda pendapat antara Nawawi dan Rafi'i itu lebih dimuktamadkan Imam Nawawi. Wabnul Farkahi wabnu Daqiqil Id fil qarnis sabi' pada abad ke-7. Thumma Ibnu Rif'ati, kemudian Ibnu Rif'ah, Wattaqi Asubki wal Qamuli wal Asnawi wal Azra'i wal Bulqini wabnul Mulakkin waz Zarkashi wabnul Naqib wasyarafu al-Barizi wal Muhibbut Tabari fil qarni thamin pada abad ke-8. ثم الولي العراقي والتقي الحسني والشهاب بن رسلان صاحب صفوة الزبد pengarang صفوة الزبد ابن رسلان وابن قاضي شهبة وابن المزجدي والدميري والجلال المحلي والأقفاهسي وابن المقري وعبد الله ابن عبد الرحمن بفضلي atau kita baca Bafadlu wa Abdullah ibn Abdurrahman Bafadlu wa ghairuhum fil qarni tasi abad ke-9. Thumma al-Imam al-Jalal as-Suyuti wa Syekhul Islam Zakaria al-Ansari wal Khatib Syarbini wa Syihab ar-Ramli wa ibnuhu Syamsu, anaknya Syihab Ramli yaitu Syamsuddin Muhammad Ar-Ramli, wa ibnuhu dan anaknya anak Syihab Ramli Asy-Syamsu Syamsuddin Muhammad Ar-Ramli. Itu beringkas saja menulis. Wa Ibnu Hajar Al-Haytami wa Abdullah ibnu Umar ba Makhramah wa Ibnu Qasim Al-Abbadi wa ba Qushair wa Ibnu Ziyadin fil qarnil ashir abad ke-10. Wal Burhan Al-Birmawi wa Ali Asy-Syubramallisi wal Rashidi wa ghairuhum fil qarnil hadi asyara abad ke-11. Wa Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi faqihul Hijaz, Muhammad bin Sulaiman Kurdi ahli fikihnya negeri Hijaz. Muhammad bin Sulaiman Kurdi ini paguruan Datu Kalampayan. Jadi sanad fikih liwat jalur Datu Kalampayan itu maliwati Imam Muhammad bin Sulaiman Kurdi ini. Ini paguruan Datu Kalampayan. Wa Sulaimanu al-Jamalu wa ghairuhum bil qarni tsani asyar pada abad ke-12. Wal Bajuri wa Syarqawi wal Bujairimi wa Abdullah ibnu Husain bal Faqih wa Abdullah ibnu Ahmad Basudan wa Sa'id ibnu Muhammadin Ba'ishni wa Abdurrahman ibnu Sulaiman ibnu Al-Ahdal wa Ali ba Sabrin wa ghairuhum fil qarni tsalits asyara abad 13. Wa Sayyidu Alawi ibnu Ahmad As-Segab wa Ahmad ibnu Zaini Dahlan wa Bakri Syafa wa Abdurrahman Masyhur wa Abu Bakrin ibnu Abdurrahman bin Syihab wa Abu Bakr ibn Ahmad Al-Khatib wa Abdullah ba Jammah wa Abdullah ibnu Umar Asy-Syathiri wa Ahmad ibnu Umar Asy-Syathiri wa Abdurrahman bin Ubaidillah Segab wa Muhammad ibnu Hadi Segab wa Muhammad ibnu Salim ibn Hafiz. Muhammad bin Salim ini abahnya Habib Umar. Muhammad bin Salim bin Hafiz itu abah daripada Habib Umar. Beliau wafat dibunuh oleh komunis. Jadi waktu itu Yaman itu dikuasai komunis dari Uni Soviet. Banyak ulama-ulama mati dibunuh. Sebagian yang masih hidup mengungsi ke Hijaz, mengungsi ke Saudi Arabia, mengungsi ada ke Makkah, ke Madinah. Nah, Habib Muhammad bin Salim ini disuruh orang hijrah juga. Jadi amun aku baugah pada negeri ini, apabila lagi aku mati syahid, aku ni jadi ini syahid di hadapanku ada. Syahid di hadapanku. Ada gentar sih.
Jadi Sidin meninggal dibunuh komunis nangkayagi 30 SPKI juga. Banyak ulama-ulama zaman, ulama-ulama Hadramaut, para habaib dibunuh oleh komunis. Sampai sekarang kuburan Sidin gak ditahu. Di mana kuburan Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz nih dibuang di mana? Wa ghairuhum fil qarnir rabi' asyara, dan selain mereka pada abad ar-rabi' asyara 14. Nah, jadi itu para ulama-ulama yang merupakan penganut mazhab Syafi'i dan yang menyebarkan mazhab Imam Syafi'i. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, alimu Quraisyin, ada orang alim dari Quraisy. Ujar Nabi, ini Nabi sudah mengatakan nih, ada satu orang alim Quraisy yang cagaran memenuhi penjuru bumi ilmu. Ada orang alim Quraisy, satu orang alim Quraisy yang cagaran memenuhi penjuru bumi dengan keilmuannya. Nah, para ulama mengatakan yang dimaksud dan alim Quraisy ini adalah Al-Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i. Imam Syafi'i merupakan keturunan dari Quraisy. Kalau Rasulullah itu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim, dari Hashim. Nah, Hashim itu ada besi dang sanak Abdi Manaf. Abdi Manaf itu baanak. Nah, di antara keturunan Abdi Manaf itu ya Imam kita Syafi'i. Jadi sapada tuan lawan baginda Nabi. Sapada tuan. Imam Syafi'i keturunan Abdi Manaf. Abdi Manaf itu dangsana oleh Hashim. Hashim itu pada tuan Nabi. Hashim itu kan Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Kalau lah Hashim baanak Abdul Muthalib, baanak Abdi katalah. Menurut riwayat Imam kita Syafi'i ini dalam parut Mama Sidin itu 4 tahun. 4 tahun. Mun kita seminggu aja terlambat abut ke detekira. Napa ada mau keluar? Amunnya gagah bergerak. Jadi Imam Syafi'i ini 4 tahun di kandungan Mama Sidin. Bahari kadeda mah istilah nang operasi sesar kadeda. Jadi 4 tahun dalam parut Mama Sidin. Jadi itu satu kelebihan sudah dari Allah kepada Imam Syafi'i. 4 tahun di kandungan. Abah daripada Imam Syafi'i ini ngarannya Idris. Muhammad bin Idris. Mama Sidin Fatimah. Jadi ada riwayat dikisahkan Idris itu orangnya wara, terkenal wara. Suatu ketika si Idris ini turun ke sungai, lalu ada di suatu larut buah delima. Idris ini ngaran artinya parut lapar nih. Ambil aja buah delima larut. Makan. Nah, sesudah Sidin makan, keingatannya Sidin ini buah delima pasti ada pohonnya. Dan pohon itu pasti ada ampunnya. Maka aku jisin tamakan ampun orang, tamakan nang kada halal, tamakan ampun orang. Kemudian karena sifat wara Sidin itu, lalu Idris ini berjalan menyusuri sungai itu ke arah hulu.
Akhirnya sekian jauh juga perjalanannya. Batamuan ada di pinggir sungai itu kebun buah delima tadi. Nah, jadi Idris kira-kira di sini asal usulnya buah delima nih. Bahari itu sungai kadang wah ini Pak banyak bangunan-bangunan, banyak rumah-rumah. Bahari itu rumah jarang. Ada denang rumah di pinggir sungai bahari itu. Nah, akhirnya bertamu sini seseorang di kabun itu. Lalu Idris ini bepada artinya ulun dari ujung sana hilir sana, artinya waktu ke pinggir sungai melihat ada buah delima larut, dan satu-satunya kabun buah delima yang ulun tamui ini hanya kabun ini. Pian ke ampunnya ya aja ampun kabun dia orang Tuhan tadi ampun kok kabun nih. Jadi napatnya ulun artinya minta, ulun datang ke sini hendak minta halal, minta ridha dengan apa yang telah ulun makan daripada buah delima tadi. Karena ulun takutan kalau kada halal itu masuk ke parut maka neraka ancamannya kan. Kullu lahmin nabata min suhtin pannar aulabih. Setiap daging nang tumbuh dari nang haram neraka, dibakar api neraka kayaknya. Jadi ulun hendak minta halal, minta ridha. Jadi dia orangnya itu ada bisa, ada kawa. Ini orang pikir ini luar biasa manusia ini nih. Nang larut aja ini berpikir hendak mencari ampunnya. Berarti luar biasa waraknya ini nih. Sepalih orang jangankan nang larut di sungai ini pikiran dalam lemari kawan aja dipikirkannya. Bapadahan kada minjam biasanya ada sandal, ada nang apa. Ada ini luar biasa nih di sungai. Ya apa manusiaan itu. Akhirnya ujar si nang anu tadi ikam kuridai bila ikam hakon, artinya bagawi di kabunku selama setahun. Dan kada berupahan, hanya makan saja, memberi makan nih berat nih. Tapi Jai Idris daripada aku utamakan kada halal, daripada tamakan nang kada diridai Tuhan, cagaran neraka zamannya, ayo dihakuni. Maka si Idris ini bekerja berupahan kada, cuma makan aja, menjaga merawat kabun itu. Nah rupanya si orang tua ini selama setahun tuh ini anak lebih mengenal kayak apa kelakuan Idris. Ternyata luar biasa orangnya itu selalu dalam zikrullah, selalu dalam ibadah, kecuali di masa-masa begawi. Sisa pada itu dihabiskannya untuk apa? Untuk zikir, ibadah kepada Allah. Nah sehingga si orang tadi tertarik dengan Idris tadi. Begitu sudah setahun Idris hendak pamit, artinya karena sudah setahun ujar si orang tadi kada kawa kecuali ikam hakun mengawini anakku. Nah itu. Tapi kamu tahulah anakku tuh orangnya picak, orangnya tuli, orangnya bisu, orangnya kada betangan, orangnya kada bebetis. Wah ini sumangkawan ini nih. Betangan kada, bebetis kada, ya apa? Boleh ikam bila kada akun kada urilakan. Jai Idris nih sakit pada kayak ini nih. Tapi amun kada dihakunin apa neraka. Ayo sudah. Ayo apa lagi? Ayo sudah nasib sudah. Tajuduran kayak ini. Ayo picak, bisu, tuli, kada betangan, kada bebetis. Akhirnya terjadilah pernikahan, kan? Jadi nikah tuh boleh aja kada melihat bibiniannya.
cukup walinya aja ikam kunikahan aja undangan besar acara. Tapi kada melihat mesti biniannya dia melihat abahnya aja artinya ikam kunikahan anakku ngaran Fatimah, maharnya ini. Malam pertama Idris nih kadeda itu asa berat hati nih ke kamar pengantin nih. Cegaran tamuin nang kayu sumangkan itu. Jadi jangan namun tuhar artinya ikam datangi tuh bini ikam hadang di kamar. Ada didatangi katanya min tuha menyuruh. Bila didatangi sakit hati cegaran. Apa? Ayo sudah ayo bismillah. Begitu artinya masuk ke kamar 7 tadi, sekalinya dilihati orangnya bungas benar. Takurihing giniannya sudah melihat mahadang di kalambu. Tapi Idris dengan orang hebat, begitu melihat ada binian bungas itu, ini buka keluar. Kalau salah masuk, kalau tak masuki kamar bintuha, lain aja. Orangnya mata galak, hidung mancung, artinya bebetis. Maka mau nambah singkap terus sudah nanya apa? Ainggaran di kamar, bebetis, betangan orangnya. Kurihing pulang kurihing. Maka senyumnya tuh senyum pipsudin juga. Buka si Idris nih buka anu mintuha. Napa aja mintuha buka kayak orang ke hantu bertamu hantu lagi kayak orang kasih sitanan itu buka. Ulun salah masuk bahayanya. Salah masuk di kamar tuh lain bini ulun kayak semangka kalau. Minulun artinya kada betangan kada bebetis di kamar tuh muas benar orangnya muas benar salah masuk ke ulun. Lalu mintuhanya senyum ujar mintuha bujur tuh itu bini hitam tuh anakku itu. Adapun maksudku anakku tuh picak karena matanya picak daripada melihat nang haram. Anakku tuh tuli karena inya tuli daripada mendengar nang haram. Anakku tuh bisu dari mengucapkan nang haram. Anakku tuh kada betangan dari bahahar nang haram. Menjapai nang haram kada pernah. Anakku tuh kada bebetis dari melangkah kepada nang haram. Itu bini ikam itu. Wah, pada bahagia si Idris. Lalu gagahnya masuk ke kamar lagi. Gitu di dalam kamar ada kisah lagi 17-an ke atas gitu ada kalau di. Nah dari artinya perkawinan seorang yang bernama Idris yang sangat wara itu dan seorang perempuan yang namanya Fatimah yang sangat menjaga diri iffah ngarannya, maka Allah menjadikan salah seorang makhluk yang artinya kealimannya itu menyebar ke seluruh penjuru dunia, yaitu Imam kita Syafi'i, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Nah, jadi kalau kita hendak besi keturunan yang alim, besi keturunan yang hebat, kita mesti menjaga diri kita daripada memakan makanan yang haram. Itu maka amun kita nih hendak besi keturunan yang alim, keturunan yang saleh, keturunan artinya nang apa aja yang berberkah, tapi pemakan kada kita jaga, maka itu jauh ada cagaran. Kita nih makan yang haram, lalu berharap punya keturunan yang saleh, ada cagaran. Kenapa? Karena darah daging makanan itu jadi darah daging. Lalu apa? Setiap nang haram itu ujar Nabi apa? Kullu lahmin nabata min suhtin fannar aulabih. Setiap daging yang tumbuh daripada nang haram itu neraka lebih patut dengannya. Nah, itu. Nah, kemudian wa ghairuhum mimman abda wa zahara wa allafa fil qurunil mutaakhirah radhiyallahu anhum ajma'in. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.